Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паян Шупашкарти «Энергия» предприятире пулса курчӗ. Кунта вӑй хуракансен пысӑк пайӗ сусӑрсем. Предприяти лару-тӑрӑвӗ ҫӑмӑлах мар. Ҫӗнӗлле ӗҫлемелли майсене тишкерчӗҫ кунта. «Энергия» предприяти 1962 ҫулта йӗркеленӗ. Ун чухне вӑл Пӗтӗм Раҫҫейри суккӑрсен пӗрлешӗвӗн вӗренӳпе производство уйрӑмӗ пулнӑ. Хальхи вӑхӑтра кунта 84 ҫын тӑрӑшать. Вӗсенчен 49-шӗ сусӑр ҫынсем, куҫ курманнисем 36-ӑн. Вӗсем электропайсем тӑваҫҫӗ. Шупашкарта пурӑнакансем ҫак тиверчкӗсемпе усӑ курнӑ чух вӗсене сусӑр ҫынсем ӑсталани ҫинчен пӗлмеҫҫӗ те пулӗ. «Энергия» предприяти Шупашкарти электроаппаратура заводне те ятарлӑ пӑралуксем тивӗҫтерет. Анчах пысӑк заказсем тӑваймасть. Мӗншӗн тесен кунта ытларах алӑ вӑйӗпе усӑ кураҫҫӗ. Ятарлӑ оборудование 35-40 ҫул каялла туяннӑ пулнӑ. Ҫӗнӗ йышши виҫҫӗ ҫеҫ. Ҫӗннисене илме предприятин укҫа ҫук. Йывӑр лару-тӑруран тухмалли майсем шыраҫҫӗ. Кӗҫех кунта крафт хутран михӗсем тума пуҫлӗҫ. Тата 16 ҫын валли ӗҫ вырӑнӗ пулӗ. Ӑна валли ятарлӑ оборудовани туяннӑ ӗнтӗ, анчах пӳлӗмсем хӑтлах марри те пӑшӑрхантарать кунта тӑрӑшакансене. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ пушӑ пӳлӗмсене арендӑна пама сӗнчӗ. Ҫавӑн пекех Михаил Игнатьев Мегафон компанинче пулса курчӗ, тӗрлӗ социаллӑ проектсене хутшӑннӑшӑн тав турӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Ликимова, Ольга Поречкина, Николай Яковлев.